Ole, tuni jong hin Pathen lungsetna vangin, Pathen thu a houlim thei dinga Pathen in phat kipa um tah ho eimusah jal uvin, Pathen thu a chomcha houlim dingin Bible choi hon na vet nom uva ahile, Phengmai 711 noiya Job lekhabu bung 1na chang 6 a konin hin sim inge katin, chang 7, chang 8 chan sim u hitin, Pathen thu chomcha khat hicha hijongle ga houlim khom leu hen kati ahi. Nikhat chun Pathen chapate jong achamchamin Pakai henga ahung kikhom uvin ahile, amaho lah a hin Satan jong ahung pangkhai. Hichun Pakaiyin Satan chu adongin, hoilama gache le ana him, atile, Satan jong chun Pakai chu adonbut in, leiset chunga kanung kama kaga lha in, chule chung le noi kakop tun, hichea kona hung kit kahi, ati. Chuphat in Pakaiyin jong Satan jah a aseipeh in, nangman kalhachapa Job khu iti nagel am? Leiset chunga ama tobang mi aumpoi, nolna, beihel le chondih tah ahi, Pathen gingkhencha um jinga lamse peldoh jing jeng mi ahi me, ati. Chuphat in Satan chun Pakai adonbut in, Job khu ajeh beh a Pathen agina nabol ham? Nangin asahlam, alhanglam, ajet le avei a, ama hihen a inkote hijongle, chule anei jouse geiya kulpi kikaikhum banga na umchah kheh jeh a khutia hilou ham? Nangman akhut teni a atoh jouse phatthei naboh in, hijeh a chu gamsunga hi ama nei le gou a khangtou tultul jeng ahi. Tun jong nakhut lhang inlang anei jouse khu suhset peh le chun, aman namaichang tah a nangma nagaosap ding ahibouve, atin ahi. Hijeh hin Pakaiyin Satan jah a aseiyin, vetan, aman anei agou jouse khu nangma thuthu ahi, ama tahsa hinkho vang nakhut nalha thei louhel ding ahi, atile Satan jong chu Pakai angsunga konin akondoh paipai tai. Pathen in athu Job bung 1 chang 6 a kona 12 chan isim u chu, athabei in eiho jouse dingin phatthei bohpeh tauhen. Pathen henga chomcha taona hin mang kate. Kapa vana um, nathu hing chomcha khat kahin sim lang uvin, Job, namipa hin ichan geiya hi nangma a kitahna apang jing jeng am? Chuteng le namelmapa Diabol jengin jong aboipi a, ama khut a napehdoh jenga jong lunglhai lou hela nangma a kitah tah a um thei hi. Tuni hin kahin vet uva, hia kona hi nangma hi ichan geiya atahsan ham? Keihon ichan geiya hi nangma a ichan a kakinep uvam ti ho kakivet tup thei nauva, hiche thu hing kaseidoh nading uva, nalhachapu jong Pakai neihin dinpin lang, namite hon nangma loupina kasemdoh uva, kasemdoh uva, kajildoh theinauvin, nathilbol theina kidang tah chun neidinpi dinguvin, athisan thenga eilhatdoh pau, eihuhhingpu, ka Pakai Jesu mina kathum u ahi. Amen. Job hi, tulai khang a hin, hitabang hi, mihem hi um mama ponte, kati ahi. Eiho toh ikibah lou dan u hi jat chom peh, peculiar, common lou. Mi a toh kibah louna lentah anei jin ahi. Hao jong ahao tange je o, masang laiya miho a ding chun kave na ahile, haosa mama ahi je. Chuteng le eiho toh ibah lounau khat chu ipi ham iti ahile, ven. Eiho vang chun chate ho pen nikho iman uva, birthday iman teng u jong hile, janei tah khat, ahilouva le naosen pen ni a thil umchan ho igel uva, anu ham chu athi deh chet jeh a, ahilouva ahile naosen jong chu haithei haimo a um a, doctor ho, ahilouva le nurse ho, naodom hon hesoh tah a nachang sal a alole uva ahile, ahin suhhing nana jeh uva birthday mang nom jong chu kium hi chu. Hichu chu eiho birthday mat dan ahi. Amavang tuna kasei nom chu ipi ham itile, Job masang laiya mipa hin ichan geiya hi eiho toh kibah louna anei ham ti. Achate ho pen nikho aman seh jeng a jong hi kikhel ahi. Amavang hin hitin asei in ahi, ijem itile kachapate hi chonsesa ahiuvin tin, alungthim uva jong Pathen agaosapsau hithei maijinte, ati ahi. Pathen loupi hen lang. Kibang talou chu nana. Kachate hin iham atin, Pathen dou mama ana um uva, Pathen angsunga ana chonset kha uva. Chuteng le, alungthim uva jong Pathen hi agaosapsau ana hi kha tamo ponte, ati jeh a chu, apa, achate ho hi apen nikho man a amaho dinga taopehna man ji hi chu. Pathen loupi hen lang. Hiche seh seh jeh a jong chu jatchomna khat anei ahitai, ati chu. Ole, tuni hin Pathen chapate jong chu achamcham uvin Pakai angsunga ahung kikhom uvin ahile, amaho lah a hin Satan jong ahung pangkhai. Hichun Pakaiyin Satan chu adongin, hoilama gache le nahim, atile, Satan jong chun Pakai jah a chun Pakai koma, Pakai chu adonbut in, leiset chunga kanung kama kagalha le a, noilam jong kagakop to le ahibouve. Chua chu hilai a hi hung kibang pa, ahilouleh hung kile kit kahi, ati ahi. Masang laiya miho koma ahilouva ahile, Pathen hi aphatave o, kati ahi. Aumdan hi Pathen chapate ho, Pathen pa koma hi achamcham uva, gakisuto uva. Hikoma chu tulai pau hile Pathen toh assembly abol u hile kilom. Ahivanga chu Satan assembly bolna khat na chu agavahlutna ahivanga chu boilou u hi chu la. Pathen phat dan dan hi, hiche ho Bible ho kasimdoh phat tengle Pathen phat dan hi loupi kasa jin, thupi kasa, natlet tahtah um ji ahi. Ven, sopite ho, tulai a hin assembly ham, ahilouleh ipi ham chakhat a, meeting khat jenga jong hi, committee member lou ho, ahilouleh assembly member lou ho chu, kakithah lut jong chu, thil hoi, thil nom hilou chu. Amavang tunia hi, eiho committee maimai hilouva, Satan toh Pathen hi, Kikah del, opposite hi jing jeng a jong, Pathen chapate ho, Pathen a chamcham uva, akikhop uva, hilai ja, akikhopna uva Satan aga valut thei ta hi. Chedoh in, Satan, keiho kikhom ding u kahi ve, ti jong umlou chu. Ka ngaito ahile, Pathen phat dan dan hi eiho hi i kitheto jiuvin, Pathen in vang hin thet jong einei pouve na. Abang khat teni ho chu jukham bang chu, avet a kivet nom lou chu. Assembly, ahilouva le meeting, chi ho lah a, jukham khat hung pan jong chu na, thilha hilou vanga, Satan ahilou vanga chu, kingainom lou chu. Pathen vang hi o, ka ngaito ahile, aphat ave, aphat ave ti kal hi adang sei ding kahet ji lou ahi. Pathen loupi hen lang. Tuni jong hin ve temin lang hiuvin. Hiche jouse chunga jong chun, min, amipa phattheina ho chung le aphatna hi o chunga nolna bei ahi dan chu Pakaipa Pathen in ahin sei a, iti nagel am ahin ti lai a chu against a hung pang a ahin sei chu ipi ham itile, Satan chun adonbutna chu Job khu ajeh bei hela khu pha nahisah ham? Nangin asah lam alhang lam, ajet lam avei lam hihen lang, a inkote hijongle anei jouse geija khu kulpi kikhaikhum banga khu na umchah kheh a, ati chu. Na umchah kheh a, khuti khu hi bou khu lem. Nangman akhut a na atoh jeng jong, chutia chu phattheina boh a, hijeh a chu gamsunga hi ama neile gouva khang tol tol jeng ahi. Tun jong ve tang, nakhut lhang in lang, anei jouse khu suhset peh le chun, namai koh koh a nangma nahin seiset jeng ding hi chu, nahin gaosap jeng ding hi chu, ati tai. Kilom ta hi chu na. Hihen lang jongle Pathen in Job hichan geiya aumpi a, chuteng le akineppina bang banga hi Job jong hi um jou ahi chu, Pathen loupi hen lang. Eiho hi iti diu ve o, kati ahi. Tuni nanei ho, ahilouva le ichan ho, igou ho, pi hi suhmang in um tahen lang le ipi chan ipha diu vem ti hi kangaito jin ahi. Hijeh a chu anei agou jouse chu nakhut a kapedoh ahin, ati ahin, Pathen in Job hi Satan toh akiboltona dinga hi surrender apehdoh ti ding ham. Surrender abol ngam hi chu la. Tunin sopite ho, eiho jong hi Pakai Pathen in, i Pathen uvin, amelmapa toh kidou khop dinga jong hi eidei u ahi ti hi heleu hen kanom in ahi. Hijeh a chu sonpi thei tah tah ihi nauvam ti jong chu ikigel diu kanom in ahi, sopite ho. Ven, tuni hin hichan geiya Pathen in ason tah tah a i um jou ihi nadiu vem ti jong chu ngaito akul e kati ahi. Hia chu Satan jong chu Pakai angsunga kona potdoh paipai tai, ati chu. Hiche lai kah hi Satan in Job insunga thilse hin bolgot toh kikah hi ijat a um dem o, gap ijat um dem ti chu Bible a hin akisun tapon. Ahivangin veuvin, nikhat hi ipi hung soh tam iti ahile, Job chate aupa, insunga pasal numei abonchan anekhom uvin, adonkhom uve. Hichea hin sottol le mi khat ahenga ahungin thulhut hi ahung seiyin ahi. Bongchal hon lou akai chun akom uva sangan hon hampa aneuvin ahi, ati chu. Hilai pet Dettah a thil hung soh chu ipi ham iti ahile, Sheba mite hon gancha ho chu ahin delvuh paipai un, abonchan akai uvin, gancha ching sottol le jong abonchauvin chemjam in asapdih soh hel tauve. Keima sese hi kachanga hung jamdoh kahi, ati tai. Ngaito tang. Gancha chu jat pi chu Sheba mite hon ahin delkhum uvin ahile, aboncha kei uvin, akai uvin, gancha ho, aching ho jeng jong chu abonchauvin chemjam in asat tan gam tauve, ati chu. Ijapi khat aman le bon, aboi ja kiboi ja na. Tunia hi thilsoh ive te gancha ho chu jat. Sheba mite hon kikai mang gam tau, aching ho jong chema hin sat dih gam tau. Job in chi thu aja hi kangaito ahile, nang ja hile, kei ja hile, ipi iti ti diu ve o, kati kom hi tam ahi je. Kithimil inte kati chu la. Hijongle, hiche a chun akichai naipon. Amapan thu asei nalaiyin, sottol le mi khat ahung pai kit in ahi. Thupoh khat ahin nei pai ahi. Ipi ahin sei tam itile vana konin Pathen meikong ahung lenglhan, kelngoi jouse le achinga pang jouse jong chu abonin akavamsoh tai, ati ahi. Akelngoi ho jong mang gam tai, aching ho jong thi gam tau, ti chu anina a, athuhet khat ahi je, athu hin lhut. Thu hung kilhut dinga chu ngainom um vang ahi mot mama jingin ahi. Ngainom umlou hel thu hung kilhut hi kave nai le sopite ho. Eiho ngai ding hile ipi isei diu ve o, kati ahi. Hilang hijongle sopite ho, hilai muna hin kave nai le, Job alungchang phat dan ahilou le, Pathen a kitah dan hi kave nai hile. Hitler kitipa, Hitler kitipa, Germany a mi loupi tah pa hi kahin geldoh in ahi. Amapa lungchang phat dan le, ahilou le, iti ti ding ham, kichat set lou dan hi kave nai le. Langkhat a gasei in, mi loupi tah khat ahi jeh in, ga kisei le kanom in ahi. Alungchang phat dan ahilou ahile, hichan geiya alungtah dan iti ding ham, adoi lou dan, ahansan dan, ichan ham iti ahile, aleitol a hin bomb akoi uvin, agin ahat ahat ding khat, ama hi avelhi jing uvin veranda a. Cha hi aga don lai tah ahi, bomb apohkeh sau leitol a potdung jeng. Ahivangin alungchang phat dan le ahansan dan chu eikihil le na, ikhon hi kile mang inte kati chu ama chun nomtah in adon chai kei ati chu la. Atabanga chu kave nai le hiche chu taga te thei chet khel hi jongle, lamkhat a kaga mun, kaga vet dan in kave nai hile, Job jong Pathen a kitah dan hi thupi kasah hi chu. Hijeh chu, hichan a jong chu kichai nailou, hichan a jong chu Pathen a kona lunglhah ding jong um nailou. Athumna ipi asei tam itile, Chaldea mite ho, loi thum in ahung ko, ahung kiloi uvin, sangongsau jouse ahin delkhum uvin, abonin akikai mang soh uvin, achinga pang sohte jong chemjam in asat lih soh tauve. Keima sese hi hung jamdoh kahi, ahung ti kit in ahi. Hiche chu athumna hita chu. Job, kangaito jeh le, thu hijat, a insung hesohna hijat, ahin jah maimai hilouvin, vete uvin. Adang jong khat um nalai, kati ahi. Hia chu ipi sei tam iti ahile, hiche seipa jong chun asei soh naipon, amavang khat ahung lhai kit in ven, gammang lah a konin hui hat tah in ahung nungin, Nachate ho, pen ni nikho mangcha ho se, numei ahin, pasal ho jouse, apeng masapen pa insunga chun, aneuvin, adon uvin ahile, vetan, gammang lah a konin, huipi hattah in ahung nungin, aumnau chu, ning li ahin nu ahile, a-in chu alhun, gollhang ho, nungah ho, abonchauvin in chu nadel pha gamin, athi gam tauvin ahi. Kei sese hi hung sohcha, hiche thulhut a hi hung kahi, ati nalai. Anei jouse, agancha ho hihenlang, asoh ho jong thi gam ta. Ven, hia jong chu aphatai ti umlou, amavang, achate ho, mi 10 ho, pasal sagi, numei thum ho jong, abonchakei uvin athi gam tauve ti chu. Tunia hi kangaito le, hiche thu hi, i insunga hung lhung tahen lang le, iti akidou de o, iti akithoh de o ti hi, kangaito le sopite ho. Thil maina hilou ahi. Amavang Job hi ahapan ta e o, Pathen atahsan dan le Pathen a kitahna ho hi kangaiton aloupi e. Eiho vangin Pathen eihou jiu hinam kavet nai le, haosatna lam ham, punna lam ham hia lei thanom. Themcha khat, ichan ham khat a, hesona hihen lang, ahilouleh vaichatna lam itoh phat teng le Pathen jong kihou nom ji lou hi chu. Pastor ho, ahilouleh houbung upa ho jeng jong hi, themphutna jeng a jong hi kavet a ahile, mi ho hahkat noi, maicham tamtam na ho bang hin nahahkat nom uvin ahi, o nasang nom e tiu chu la. Hichan geiya jong chu, eiho toh Job vang chu kikhel mama ahi ti ve. Ve ve. Phat khat a chun, pasal khat in, songlhan ana do. Kho khat na ga ti jou hiti, songlhan ni kido, ati chu. Mihaote songlhan akido a, amaicham ho, dangka tampi ahin mu a. Ahilouva ahile, aponsil jeng jong chu saipi khum ngen ahung hi a chu. A-o sang jem e tiu chu la. Tuni hin haosatna lam ham, ninglhinna lam ham hi phat teng eiho hi kipah jep hi chu. Amavang tunia Job in atoh vang hi, haosatna lam jong hitalou, ninglhinna lam jong hitalou, manko hihen lang hile, ahilouva le, achate ho jong thi gamna chung jenga jong hin, iga ngaito ahile, Pathen a kitah dan hi loupi mama ahi. Hiti hin Pathen chate ho hi, Pathen a hin kitah jou jai le kati tave, kati nom ahi. Ven. Chua chun Job jong ahung dingdoh tan, aponsil achol chu abot tel jengin, alujang a sam avo chai jin, tola akijam jengin, Pathen henga atao tai, ati chu. Tuni ni chan gei chu hung soh tahen lang le, Pathen henga nalhut ding chu ipi ahidem, ilhut dingu chu ipi ahidem, veu hite, kati ahi. Ipi bep seu kilhut de o, kati ahi. O Pathen, nang nahung kumsuh ding ham, kei kahung kaltou ding ham, iti lom ahi, hichan lom lom ahi, neibol ham, iti dingu hi ginchat um kasai. Hilai mun pen a hi Job hung kipat lai jin Satan in jong ve hen lang le, asangkhol ho ahin vo tel a, asam ahin vo kol a, vutvai a hung kibol a, Pathen koma hung taogon ahi, alunggel khat a hin, tuvang khun kabol chai, Pathen asapset got hitante, tinte kati chu. Chuti lou lai, amavang, hiti mala la chu Pathen chu samse nom lou nalai hi chu. Eiho kihi le vang, vete min hiche phat lai a hi, Pathen jong chu bol thei thei a ibol a, sap thei thei a isap a. Iti lom lom a hi Pakai neibol jeng hitam, iti a. a Pathen min jong chu isei nom nalai ding ham kati ahi je. Ka ngaito na hile, Job vang hi o, Pathen a akitahna hi aloupi tave. Tunin Job hinkho hi, tunin Christian hinkho ho, tulai a Christian hinkho hin, kipuinan kimang thei le, kihilnan kimang thei le, kati tave. Hijeh chun thil khat ibol uva, ilolhing lou ham ti jong hile, kinoh ji ahi chu, kinoh ji a, Pathen kideh nom ji hi chu, hilou ding dan ahi je. Ven, thina hijat hung lhung a, gancha hijat ho, suhbei a hung um nunga chu Job in ipi ahin sei em sopite ho. Tulai kijam jenga, Pathen henga hung tauva, Pathen ahin kou dan hi kave nai le. Tunia Christian ten ikou dan u hile kati tave, ti kal hi sei ding kahe pon e. Hijeh Job chun ahin sei tahi. Satan pa lunggel bang chet hita dingin katahsan poi, Satan pa vang hin, Job in, tu vang hin Pathen ahin samse neu neu tante ati ahi. Ijeh inem itile abul lama chun asei ta chu la. Tun jong nakhut lhang in lang, anei jouse khu suhset peh le chun, namaichang tah a nangma nagalsap jeng ding ahi bouve, ati bang banga chu. Tua hi agalsap got hitante ati ahi. Amavang hilou lai hi. Job, Pathen het dan ho hi kangaiton aloupi ahi. Iti ahin sei tam itile, kanu oi sung anaobu a kona sagoh kiva hung pengdoh kahin, kasagoh kiva kile kit ding kahi je. Pakaiyin eipeh ahin, Pakaiyin akilah kit ahitai. Pakai min chu nunnom hen, ati jon ahi, Pathen loupi hen lang. Kangaiton, Satan hi alunggel toh akibang mona ding e o, kati ahi, hiche phat lai tah hi, Satan hin tua vang khun, Job in, Pathen hin samse tante, ati a. Akingaito lai tah hi ding ahin. Amavang, Job in ipi asei em itile, kanu oi sunga, naobu a kona, kasagoh kiva hung peng a kahin, kasagoh kiva kile kit ding mong kahi. Pakaiyin eipeh ahin, Pakaiyin akilah kit ahitai. Pakai min chu nunnom hen. Thilse chu jat achunga hung lhun a, achate ho mai hilouva agancha ho, anei jouse abei nunga, hichan geiya Pathen henga kipa thu sei thei nalai. Abolpa ahilouva ahile, ahung gamna chu hoiya kona hung ham ti ahin, Pakaiyin eipeh ahin, Pakaiyin akinunglah kit ahi. Pakai chu nunnom hen ti jing jeng thei pa hi kangaiton, sopite ho, aloupi tave o. A inneipin jong hahsam in ahin samsen khonung in, na Pathen chu samse neu neu in lang, nang jong kithi doh jeng tangem, ati jing laiya ipi adonbut kit em sopite ho. Khai e, numei ngol ho bangin naham e, napao e. Eini hin thilpha jouse hi ikilo a, ikilo lo jeng ding ahipoi. Amavang, thilphalou ho jong ichan ding hi chul me, ati ahi, Pathen loupi hen lang. Kangaiton, tuni hin Job hinkho mandan ho hi, Pathen a kitah tah tah um a, Pathen jabol tah um a, ahesoh nia, agenthei nia, ahilouva ahile, sei ding het jong um talou khom a, akisuhgep nia, akisuhgam nia jong Pathen nunnom hen ati jing thei pa hi. Tuni hin, tulai Christian hon vetton tah in kamu ahi. Hijeh chun tuni hin sopite ho, eiho jong hiche lai dinmun a hi ding thei dingin Christian chate, Jesu nungjuite ho, ikitem uvin ahi. Pathen in athuhing chomcha khat iseidoh ho, ibonchakei uva dingin atha ben phatthei boh peh tauhen.